Namo Tada Bhagavato Arahato Sammasambuddhassa. Namo Tada Bhagavato Arahato Sammasambuddhassa. Namo Tada Bhagavato Arahato Sammasambuddhassa. Tadavamya Sikantha Yue Sikantha Yue Lampamu Abhyu Sambhase Mati Mamye Atendemu Tanglamu Mabhyu Sambhase Jinnanga Nye Seya Selo Yabalamu Nesamu Mabhyu Sambhase. Karawaja na bebo bito ari na goza pado ewa marina neena navanubhava vihara sala benya bavere orimnuda dhamme adana tama tama tavane nasa navihito tada kimenya ananiya ananiya Awetati naga Nanu mambhagavarasa Viya Daga gavasa Edriya nubhadanena Adano kula vantabdithavakam Bhauta Tadama vantabdithavakam Me iya Awetati di mandava Imina adadaranena Nogihena Nogiheti Nidhyara soke vidha Amen Upamana upamaya jamlire อภิวาทยะเตอุปมานะเนอุปมยะကိုအရင်ခံပြီးတော့မှာဥပမာစရုကဆိုပြီးလေးချက်ထွက်လာဥပမာနာယေဥပမေယယေဥပမာသောတကယေဥပမာယေလေးချက်နိုင်ရှင်ကြောင့်ဖြစ်သောစကားယေကိုဥပမာနာ အနိုင်ရှင်ကဖြစ်တဲ့ဝထုတရကိုဥပမေယဥပမာနာဥပမေယနှစ်ခုတို့ရဲ့တူညီမှုသဘောကိုဥပမာအဲ့ဒီဥပမာကိုထုံးပြတဲ့ဤဝဝိယဇာရှိတဲ့နိဗ္ဗာန်များကိုတော့ဥပမာသောတကဆိုပြန်ချက်တော့လေးချက်ဥပမာနာယေဥပမေယယေဥပမာသောတကယေဥပမာယေ ဒီမှာဘာကိုဥပမာပေးသွားတော့ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကြတော်ရာဇာဝိယရှင်မဂဒဝကြတော့ဘယ်လိုပေးသွားအတ္တနောကုလဝန္တပဋိဋ္ဌာပကံပௌဒ္ဒံပௌဒ္ဒံအတ္တနောမိမိဤကုလဝန္တပဋိဋ္ဌာပကံ အမျိုးအနွယ်ကိုတည်တံ့စေတဲ့တော်ဟာအမျိုးအနွယ်ကိုတည်တံ့အောင်ဆောင်ရှောက်နိုင်စွမ်းရှိသောပௌဒ္ဒံတာကောင်းယရနာကိုတပြေချုပ်တဲ့ပြင်းနေဒီနာစည်းစိမ်ကိုအနန္တောမဲဆိုရင်ကုလဝန္တပဋိဋ္ဌာပကစွန့်ရည်နဲ့ပြည့်စုံတဲ့တာကောင်းယရနာကိုရွေးချယ်အဲဒီလိုစွန့်ရည်နဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုမရွေးချယ်မိဘူးဆိုရင်သူတို့ရဲ့အမျိုးအနွယ်ပြတ်သွား ခိုးလည်းမြတ်စွာဘုရားရှင်ကသာသနာမျိုးဆက်
တစ္ဆေပြံဝေပြီးပေးစွမ်းနိုင်ဖို့ရွေးချယ်တဲ့အခါမှာရှင်မဂဒဗဗကိုရွေးချယ်လိုက်အဲဒါကြောင့်နောက်ကအာကာရဝကြရမှာသဒ္ဓမဝန္တပဋိဌာဝကောမေအယဝေဒတိယံဂဒဗဤဂဒဗဒီမေငါဖျားဤသဒ္ဓမဝန္တပဋိဌာဝကောသာသနာတော်အနွယ်ကိုတည်တံ့စေနိုင်စွမ်းရှိတော်သူသည် ဝါဒသနာရဏေကိုစောင်းရှောက်တတ်သောသူသည်စောင်းရှောက်နိုင်စွမ်းရှိတော်သူသည်ဘွေတတိဖြစ်ပါလတံကုလဝန္တပဋိဌာပကကုံကိုဒီမှာသရမသရာလေးနဲ့တို့ပြသရမဝန္တပဋိဌာပကကုံဒီနာစည်းစဉ်ကိုအနေနာမဲဆိုရင်ကုလဝန္တပဋိဌာပကကုံနဲ့ပြည့်စုံတဲ့တာကောင်းရတနာကိုမင်းကောင်းမင်းမြတ်များက ရွေးချယ်သလိုပဲသရမသုံးမြတ်သာသနာတော်ကြီးရေရှည်တည်တံ့ဖို့အနင်းနာမဲဆိုတာသရမဝန္တပဋိဌာပကဂုံတုနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ထူကြတဲ့တာဝကရဘာကိုရွေးချယ်အဲဒီမှာရှင်မဂါတဗ္ဗကိုချီးမြှောက်ခဲ့တဲ့တိုင်းတာပမာဏအဘောကိုကြည့်လိုက်မနေ့ကနေ့ပေးခဲ့တဲ့ထဲမှာပါ ဒါရေတတိပါဏမေတွံကတဗ္ဗသာနာနိပန္တုကုလနိနိဗ္ဗတနာနိတဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကသူဝတ်တဲ့ဒုက္ခနထသင်္ကန်းတော်ကြီးကိုရှင်မဂတဗ္ဗကချုပ်ပေးတာအမွေပေးတာစီဝရတာဒါရဏပရိဘောကသင်္ကန်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးမြတ်စွာဘုရားနဲ့အခွင့်အရေးတူဆိုတဲ့သဘောမျိုးနဲ့ ချင်းမြောက်တာနာအဟံဘိကဝေယာဝတိအာကင်ခာမိဝိဝေစေဝကာမေပေယလာပထမံဇာနာဥပဒံမေဇဝိဟရတိအရမဇံကိုငါဖျားကစိတ်တန်းကြဝင်စားနိုင်တယ်လို့ကတ္တဗလည်းစိတ်တန်းကြဝင်စားနိုင်တာပဲဆိုပြီးနောက်မှာအတ္တနာသမသမထပနေနာစအနုဘိတောအိုဒီမနုဒ္ဒဓမ္မရေးရနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လဲ ကိုယ်တော်နဲ့တန်းတူထားပြီးချီးမြောက်တာချီးမြောက်မှုဘယ်နှမျိုးနှမျိုးအဲ့ဒီချီးမြောက်မှုနှမျိုးကိုဒီမှာကြတော့တကကဝဇဣတရိယနှုတ်ပါဌာနေနာဆိုပြီးဥပမာပေးသွားတယ်တကကတော့မိမိရဲ့ဥစ္စာဖြစ်တော့ထားတာသူ့ကိုထားကဝဇဣတရိယနှစ်ခုပါကဝဇကချောဒံစာဣတရိယက ဆိုရခြင်းဆိုရသူဤအဖြစ်ဆိုတာတရားကိုကောက်လိုက်တော့ဆိုရခြင်းနောက်ကအနုပါဌာနဆိုတဲ့ပုတ်ကြတော့ဒွိနောင်နဲ့ရှိသောပါရှင်လိုက်ပုတ်တိုင်းမှာအတိုင်းသွားကဝဇအနုပါဌာနချောဒံစာကိုပေးတယ်ဣတရိယအနုပါဌာနဆိုရခြင်းကိုပေးတယ်ပေးပြီးတော့မှအမျိုးအနွယ်ကိုစောင့်ရှောက်နိုင်စွမ်းရှိတဲ့သားကို ချင်းမြတ်တလို့အဲ့မှာကဝဇအနုပါဌာနကဘာနဲ့တူတော့ဆိုအပေါ်ကစေဝရတာဒါရဏပရိဘောကနဲ့တူမှာပါတမ်းမြေအချုပ်တဲ့ဘီရင်ကယုံကြည်စိတ်ချရတဲ့သာကောင်းရတနာကိုချောဒံစာယရနာကိုချုပ်ပြီးပေးတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကလည်းရှင်မဂဒဗကိုချောဒံစာနဲ့တူတဲ့ ဒုက္ခနှစ်ထပ်သင်္ကန်းတော်ကြီးကိုချွတ်ပေးပြီးတော့ချီးမြှောက်တော်မူတယ်ဒီလိုယူလိုက်။နောက်ယုံကြည်စိတ်ချတဲ့သာကောင်းရတနာကိုအစိုးရမှုမှန်သမျှကိုပေးတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကလည်းရှင်မဂဒဗအာအော်ဒီမနုဿဓမ္မရေးရနဲ့ပတ်သက်ပြီးကိုယ်တော်နဲ့တန်းတူထားပြီးချီးမြှောက်တော်မူတယ်။ ဒါဆိုရင်ဂௌရီရောချင်းမြောက်ပုံလေးရောဥပမာနာဥပမေယသဘောတွေရောဂုံပေါ်သွားတာမြတ်စွာဘုရားကသူနဲ့တူတော့ရာဇာဝိယမင်းနဲ့တူတယ်ရှင်မဂဒဗကသူနဲ့တူတော့အဲကုလဝန္တပဋိဌာပကပုဒ္ဒနဲ့တူတယ်ဒုက္ခနထသင်္ကန်းတော်ကြီးကဘာနဲ့တူတော့ချောဝတ္တံစာနဲ့တူတယ် အော်ဒီမနုဿဓမ္မရေးရမှာချင်းမြောက်မှုကြတာဘာနဲ့တူတော့အစိုးရခြင်းမှန်သမျှကို
an nen lai pon ne du de da ka ma shin yin dai u ma na u me ya khwa pha yin na nu man bhagawa pe twa ma agara le tadamma wanda pateitha ma ko me ayan bhave tadi ti mandawa imina atadarane na anuge na anugehi pi lo di lo twa u ma na wa ja ko di ja khwa thau lai ma jan na de raza vi ya Daga kawasa edriya nubadhani na adano kula wadab dedhavaka pauta. Upamaya baga nebirama swayu laiva. Kula wadab dedhavaka me ya pauta pavetaridi mandava. Imina adadarane na nughe na nughe di adadarana kongle yana. Yamajime, the Chalira Jita Nanu man, Bagawa Tadama wanda update Habago, may a yam poetry di Mandawa, imina, ada darane na noge, na noge, di Tabawaja Upame ya waja, Nashi and Kayaramula Yasaviago, Piene, Nine, Sashi di Shimagadawa Gojara, Dava Yeranane, Nine Ezra. Yasavyagale, Nashian Kame. Shimagadavagale, Nashian Kame. Yasavyashia, don't sound me ale, Nashian Kame. Arajamalo, Konaga, Palade, Wajago, Upamea, Waja. Raza, we are the Gaga, Waza, Edria, Nobadanina, Adeno, Gula, and Dab, Detabagam, Bota, Bijara, Dilava, Shidava, Upamana, Upamea, Natchas, and Liguma, Yuipa. Tadama wanda update habako, would have a little later. Kula wanda update habako. Kula wanda update habako. Me, a yam, bawetri di, mandawa, imina, ada daranena, nogheena, noghe di. Tara, nice and jumpsy look. Ubamana. Vanacha dreda. Nacha. Now, we are go dija quato in padrim. Ubama, so da ga, dream me. Upamaya the body agaro nechojima twinaimabo. Yes of Yane, Shembiendo e Tunyi di Apsedi Huda, Trita Bokondi, Upama. Hodomula. Yes of Yai Dugo Dingando, Ne, Payen e Chowa Danzado e Tunyi di Apsedi Huda, Trita Bokondi, Upama. Vida. Yes, of Yai Odrim no da dama go nil do alibo. Odrim no da dama, night a soya di e epsin ne. Pien e, a soya di e epsin do e, a soya jin absin, duni di e epsivu suada, rida bogon di, ubama. Now, Shema gadawa e. And you never go sunshot at the dagon yerana ne. Tuny di apshiv dihuda trida bhagam di upama na vinaya yadira adadaranena anugena anugedi da tome sena myasa bhaya di shimagadava go tavada tavaka mya ne masasanta chimya mhu ne chimya chin e me e Dagon Yeranago, Rada da Yeranam Yane, Masasanda, Chimyao Mu, Chen, Chimyao Chen, Do E. Tunyi di, if you will swada, Rida Bokondi, Upama. That's we know. Yes, on that up. Ada, Sago Palai de Kama, the get let me jaja, Triama, Miam Haga. Don't wait up, Shimabo. Upamea, waja, dream, eh? Upamana waja dream eh now Ari Upamana waja re mama Upama soda ga dream eh Bam dream eh Upama dream eh Madrina Upama jara Nidia rechiam le birama Tunyi mu drida bawali ya on dwe you Gabian faja Nanu man bagawa Nanu man bagawa Raja Viya Daga Kawasa
Edariya Nobadanena Adana Kula Onda Badeda Baga Bodha Nadama Onda Badeda Baga Me Aya Baweda Didi Mandawa Imina Adadaranena Anogena Anogedi Anogedi Raza Mendi Raza Mendi Dagagavasa Edriya Novadanena Dagagavasa Edriya Novadanena Mimi Osapsheta Mimi Osapsheta Chavodanzago Bejin Chavodanzago Bejin Soyadi Apsheko Bejin Pshin Soyadi Apsheko Bejin Pshin Novadanago Konogabhyogare Dantundavago Chibira Pelaida, Munedia Mawabout had a knee, or the near of the man he was a pelaid, Alia Bushin Lalo. Mimi Osa Pieta Chao Danza go Beijing, Soya the Epsiko Beijing Pien. Mimi Osa Pieta Chao Danza go Beijing, Soya the Epsiko Beijing Pien. Adana Mimi E. Adana Mimi E. Kula Wanda Padeta Baga. Kula Wanda Padeta Baga. Amyo Nego Dita Sedata. Amyo Nego Dita Sedata. Bogdan Dagam Yeranago. Bogdan Dagam Yeranago. Agara Dwindwali. Yambodha Idagam Yaranadi Yambodha Idagam Yaranadi Mengai Mengai Kula Vandapde Thabaka Kula Vandapde Thabaka Amyo Anvego Didan Sedadi Amyo Anvego Didan Sedadi Kaveta Dipshilada Kaveta Dipshilada Idi Ido Idi Ido Mandava Diwe Mandava Diwe Adadaranena Dhagondha Dhagam Dhagondha Dharani Masasanda Dhagondha Dharani Masasanda Nogena Chimyao Chimshe Nogena Chimyao Chimshe Nogheti Viya Chimyao Dagedo Nogheti Viya Chimyao Dagedo Dhabha Vajja Upamana Vajja Mata Eondata to adu Eondata to adu Yarasakasa Bhutabhya Yangada Bhagavan Yasavyadi Bhagavan Yasavyadi Yangadava Igadavadi Yangadava Igadavadi Mengavyai Mengavyai Dadama Wanda Padeta Bhagga Dadama Wanda Padeta Bhagga Priyadi Dadama Padipadi Dadama Padivira Dadama Anvego Disedati Mariyadi Dadama Padipadi Madi Dadama, Madi Veda Dadamai, Anuego Dide Dadi, Veda Dipshilada, Veda Dipshilada, Idi Ido, Idi Ido, Mandava Didamuye, Mandava Didamuye, Adadaranena, Adadaranena, Vagonda Dawagarone Masasanda, Vagonda Dawagarone Masasanda, Imina Nogena, Imina Nogena, Inamyoda Chimyada Mujimshe, Inamyoda Chimyada Mujimshe, Nogedina Nu, Nogedina Nu, Chimyada Mudi Mahobalo, Chimyada Mudi Mahobalo, Ubamanago, She, Ubamayago, Nautabi Biradra, Bamabamay Nabeni Lukar. Tamaba me chinsha sega nabiya upamana go sabili niya
Lasuja. Bama bame. Bama bame. Tisya sega. Tisya sega. Nabeya. Nabeya. Ubamana gosabele. Ubamana gosabele. Suja. Bama bame. Bama bame. Tisya sega. Nabeya. Ubamana gosabele. Tejaria. Raza mendi. Raza Mendi Daga Gawaza Edaria Nobadanena Nimi Oza Vida Jawa Danzago Beje Azoya Di Abigo Beje Adana Mimi Gula Onda Badeda Baga Anyo nego dida zeda do Bauda lalong yaranago Ayam bauda ida di Me ngai Kula onda badai dabago Anyo nego dida zeda di Bawada di yelada Idi ido Mandawa dira muye adararanena tavagonda darone mazasanda anogena timyaujebe anogediviya timyaudagato eodada toadu Bhagava Nyadvarayadi Mangago Ayyankadava Ikatavadi Mengayayi Dadama Onda Badeja Bhaga Mariyadi Dadama Madibadi Dadama Madiveda Dadama Yi Anwego Dide dadi, pawe dadi, yelada, idi ido, mandawa, dira muye, adararena, tavagonda, darone, mazazando, imina, nogena, adararena, Adhararanena Tavagonda Davagadone Mazasanda Imina Nogaina Inabada Chimyavyebye Nogedinanu Chimyadamudi Mahopalo Chimyadamudi Mahopalo Upamana upamaya go pyamyan lan pi lo lovada sagasa the pin upama pahikarana anabini phet daw ma bagawa myaswa bya di manga go ayangadava ikadava di minga bya i tadama wanta padaitha bago pariyati tadama patipatti tadama parivira tadama uswa ta tadama thong ya tadana nwe go Tidak sedar datu di buat di pelajaran ini itu mandawa tidak mewujud. Ada daran ini nak bagunda daugaran ini masa sanda ini nak nukena ini muda cimia damu jempen nukedi nanu cimia damu di mahu balo. Mira kimi walu tidak cila. Abe ubah kedo ni humuga rasa mendi. Jangan duduk bebira. Ada darane na, selagun do darane masa santo. Nogai na, cimiao cimpi. Nogai bi wia, cimiao dagedo di. Asalnya beni lo. Ubama pihi karena na beni. Ubama na wajah go biang cawdam. Kaya bejau. Dani, bagawa mnya swabiadi. Dani, bagawa mnya swabiadi. Mangago ayangkadava ikadava
di me ngabayai dadama wana badadabaga bariyadi dadama madibadi dadama madiweda dadama doi anwego dide dadi bawada di pilada idigo mandawa diramuwe adadarenena kavagonda dawagarone mazazanda imina anogena inabado chimyao jimbe anogedinanu chimyao damudi mabalo kimiwa abe ubama kedo mi umuga raza mendi dagagawaza edariya nobadanena mimi oza bida chavadazago beje azoya diya bigo beje bie adana mimi kula honda badeda baga amyo mego dida zeda da bauda dalau yaranago ayam bauda idadi me ngai kula honda badeda baga amyo mego dida zeda di bauda di Hilada idigo mandawa dira i adararanena dabagonda dadone mazazanda anogena chimyao jinje anogediwiya chimyao dagedo di anogediwiya chimyao dagedo di Nana Ubumana Wajari Dwayne, a cooler lady has Nedija Quabi. Nana Mu Bena Lich Manega Nava County Biga Sayaja Ojanga Navashe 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 Ovasriya Nubhavan Bhavnai Navashe Bhavasriya Nubhavan Bhavnai Lokahidayar Odanidevidar Iladamadi Binyar Vimodi Vimodi Jnana Bhavudi Himadamadi Kedan Znana Gudlati Ganama Kedar Ubasayare Bhavi Aritya Amyosan Khasan Go Yuevi Megone Bhyan Thelai Bhavasriya Nubhavan Bhavnai Yanayantan Nini Ubasayare Go Soja Yeva Nambaji Bhavadriya Nubhavan Bhavnai Yanayanda Nine Ubhazadogo Soyoja Yeva Soyoja Yeva Nambaji Ajanga Ye Nambago Chida Ananda Chida Ananda Chida Ananda Dendo Ah Dindoa Ngaphyadi Ngaphyadi Dhammakuli Dhammakuli Hole Hogevi
ဟောလေဟောကေဘီဟောလေဟောကေဘီပညာလေပညာခဲဘီပညာလေပညာခဲဘီ Now we need to learn. We need go le. Hale hoge vi, binya le binya ke vi. Hale hoge vi, binya le binya ke vi. We need go le. Hale hoge vi. ยิญญะเลยิญญะเกวียิญญะเกวีตะบะเจโทธรรมวินยะติโทธรรมวินยะติอะภยาอิปรินิพพานสันโดมุตตขานะ อาภยาอิปรินิพพานสันโดมุตตขานะงาภยาอิปรินิพพานสันโดมุตตขานะตินโดอิเสียဖြစ်ပါလိမ့်မည်တင်โดอิเสียဖြစ်ပါလိမ့်မည်ဟေတတိထဲဗောဟောတင်ချက်သားတို့ရဲ့တထဆရာတစုသည် ဟေတတိဖြစ်ပါလတံတင်တို့ဣဇယဖြစ်ပါလိမ့်မည်တင်တို့ဣဇယဖြစ်ပါလိမ့်မည်အခရံဧကမေကင်္စဗုဒ္ဓရူပံတမန်တိယစာတလုံးဖျားတစုတလုံးတလုံးသောအခရာတိမြတ်စွာဘုရားနဲ့တူတယ်တဲ့ဒီမှာလဲမြတ်စွာဘုရားရှင်ဓမ္မဝိနည်းတွေကဖျားရှင်ပြိဋိဘာသန္တမူပြည့်တဲ့နောက်ပိုင်းမှာဖျားအဖြစ်ရက်ဒီပြီးတော့ ကာဇီဝါကြနမောအထုနိုင်နမောအထုနိုင်အန္တရအယကိုကိုပြည့်၍မာကရဏိကတ္တကြည်တော်ကရုဏာရှိတော်မူသောတတနာထာတထုံမြတ်စွာဘုရားအာမေခရတပြည့်တော်ဤနမောကိုနောစိတ်တို့ဖြင့်ညွှန်ခြင်းသည်ဝါရှိခိုးခြင်းသည်အထုဖြစ်ပါစေတည်း ရှင်မဂဒဝါရှိခိုးဘုံအင်းရှင်မဝရဂောဒရှိခိုးဘုံအန္တတယကိုကိုပြည့်၍အန္တတယကိုကိုပြည့်၍အထာဂရလာအတိုင်းပဒဋ္ဌာနဟာရနိဒိနီထုတ်ပြပါအထာဂရလာအတိုင်းပဒဋ္ဌာနဟာရနိဒိနီထုတ်ပြပါ ဒီကာထာတွေထဲမှာအကြောင်းကျိုးဆက်ဆက်ပုံလေးတွေပါတယ်အဲ့ဒါလေးကိုရွေးချယ်ပြီးတော့မှာရှေတွန်းနောက်ဆုံးဗုဒ္ဓထံထုတ်စာကြည့်ပုံကျင်းနည်းလေးတွေပါရသွားတာအဒါကဒလာတ္တပရဒနာရနိတိနီ
Thobya ba. Chakrala dain vratana hara nidini. Thobya ba. Iya, bosa. Namade bian palai pshi bija. Namade nadabo na. Kevala dava begada. Daguna dava begada mya. Tinzelaya kajiva jago. Anayosanava Kajiva jago, anayosanava Dijayis yamlurava, brother Shimale, the Givrada Babikada, the war, Dagunada Babikada, the war Namuna Bosanidiva, Tobia, Vida, Yigavida Ada Megon of Yamvira Sanidija Appear Bidlupia, only the Yasu Wove, okay, Legilaja Magaruni go, tell him. So, Magaruni go. Magaruni go. Jida. Garuna jida muda. Yonada. Ajimya zabayadi. Wa. Wa. Ajinda da logai. Kovaya jida muda. Nya zabayadi. Kaba godi Loga hidaya Loga hidaya Dada logai Aziva uzo ado Ajonga Kaba godi hibi Kaba dohi Agare dobili Wa Kaba dale Higodo Agare dobili Abameya Manajiado Wa Najidinga Madaido Wa Najidinga Madaido Kala Kala Lidinjene Kavadade Kalabalo Ajido Karani Lunziyadabi You are going to Along you nine gagong da Along you nine gagong da Wah Along you nine gagong da Tinta mahabhara sagadini Sujinjingabha Sariya dhomba Parami sevau Eza Mahabre Sagadini Eza Mahabre Sagadini Sanjanji Ngava Sashi Gondo Sanjanji Ngava Sashi Gondo Onyakamani Pamukandogo Karanda Yudhavuyati Hautawa Jido Kera Kurana Vida Bhimajindo Wa Kurai Bhimajindo Kato Yada Muvi Agaruni Gata Chita Kurana Jira Muda Dada Natata Chomya Zavya Wa Dodada Logai Kovaya Bhita Muda Nya Svabhaya Me Ngai Namo Kono Saito Bhi Nyo Jindhi Wa Shiko Jindhi Adhu Shibhase Dati Adhu Shibhase Dati Aridani Ji La Bhita Rabhavai Ke Shibhaya Ajangai, Navate Mounidia died in a belly, Navate Mounidia died in a belly.
Nabade maunedayada anabele maunedayada anabele Here, nabade shisa nabane toja Nabane kawe wajago tabanadiga bosa janda biaba Kawe wajago tabanadiga bosa janda biaba Chiganle nene li biorao ญาสวามาปิเปสงสงนิพพานลาเปาะแกพี่ตาสระดิมาเจตวินเปาะนี่แหละเฉิงกุญยงชิมาแกไล่เสียจะเปียวัจจะจินตาวัจจะจินตาสัตตะยาสัตตะยานัตตะจันตะขอตรีมัมมาจันตะขอตรีอ๋อกาจีคาเวกังเหกาจีง่าสวยดิมังาวัจจะเซ็นตา ตวัจจะเนี่ยตวัจจะเนี่ยอธิเบยีปิสัสสะปงโกปะเดยอนีโสนีดาโกจันเตนะไล่เสียปุจฉินจินตาปุจฉินจินตาสัตตะยาสัตตะยามัปปะจันทั่วขอตรีมัปปะจันทั่วขอตรีระณบุตติกายปิรปุจฉินจินตะบุ่นเนี่ยตะบุ่นสันนวมุตตะบาวะเปาะเดอธิเบยสาเปาะนี่โกจันทั่วละ ถ้าอนุตตันติจันตปงนี่เยกะวิตามุล่ะคาเววจะอนุตตันติจันตปงกังไงวจะอนุตตันติจันตปงสาสิติเพียงจะมาจันตปงเลยจีปองกาจีวจะมาปรานากริยากะนะโมอัฏฐุมุล่ะกาจีวจะไหนปรานากริยากะนะโมอัฏฐุดีนอกแท้จริงเนี่ยเมงาอี้กาจีวจะไหนปรานากะเมนะโมอัฏฐุดี เดี๋ยวก็งาอิสิโคจินติဖြစ်ပါစေตรีဟုလိုသူကอนุตตันติဆိုပေါ့ငါကရဏိကတ္တတတ္တဘောအတွက်อนุตตันติထွက်ပြပါစေဣဒောမေနမောအထုဟုသောဘတ်တို့ဖြင့်ငါဣสิโคจินติဖြစ်ပါစေตรีဟုပြဆိုတော်မူပြီး၍ယခုခါ၌สิโคရာဖြစ်သောပုဂ္ဂိုလ်ကို ญาเจงาอโลชิรมุตตาฐากราสยาติมหาการุณิกัตตาตัตตะหุตตะปุฏโฐโกไมตรีถ้าเกิดตวัจจะไล่หุล่ะอ๋อหุปุญญะตบอกก็จี้ไปแล้วมาอธิเบสัสสะปงเปล่าล่ะกาจิวัจจะไหนปรานะกะเมนะโมอัฏฐุดีอะเดกะงาอี้สิโกจินติဖြစ်ပါစေตรีหุโล เราเรียนเล่าออกมาสู่เจ้าอิโตเมนะโมอัฏฐุตตปุฏโฐภิญงาอิสิโกจินติဖြစ်ပါစေตรีหุปยาสรมุปิ၍ยะคุขะ၌สิโกยาဖြစ်သောปุคคโกยาจินงามหาการุณิกัตตะตัตตะหุตตปุฏโฐโกเมตรีแกสู้จิตามากาจีวาจา၌ปรานะกา เมนะโมอัฏฐุติอะเถวะกะงาอิสิโกจินติဖြစ်ပါစေตะดีหุโลอิโตอิโตงาเมนะโมเมนะโมอัฏฐุตตปุฏโฐภิญปุฏโฐภิญงาอิสิโกจินติ เทวาเสตติหูยาสรมุปิเวยะกุอะกานาจิโกยาปิโตปุคคโกยาจิงามาลิรมุตตอะระกะราเสยาติมหาการุณิกัตตะตัตตะปุคคโกเมตติ อภิญญานี้อนุตตันติจันทร์ทั่วဖြစ်တာတော့ဗျာဘုရားပြောလာနောက်လဲဆိုကြအနုပု္ပ္ပာအနုပု္ပ္ပာသောဒနာသောဒနာတပြာပိယာစီတပြာပိယာစီအတ္တလေးပြာအတ္တလေးပြာတယုတ်လာ ကာထာအကျင့်တိကာထာအကျင့်တိအတ္တလေးပါးတယုတ်အထွတ်လေးပါးတယုတ်ဆိုလဲအတူတူသွားမှာပါပဲအနုပု္ပ္ပာသောဒနာလေးချက်
Nuga Nudande Pok Saga Posava Saranagale Saranava Piasiga Biasga Naga Jandane Bambo Nudande Jande Bosa Jande Sarana Jande Biasga Jande Savira Chivan Jande Venamuja Lemio Lemio Yajidama Nudande Jande Nudande Jande Bosa Jande Sodana Janda Abhiyasaka Janda Abhiyasaka Janda Nudhani Janda Pune Gongyiga Vida Bosa Bosa Jara Leta Vanadi Ga Anavoga Davoga Sashiti Afya Lodhulu Lire Swayu Vibhyolu Ya Sodana Jara Leri Dhanive Abhiyasaka Jara Dija Enga Dhamyo Netanza Simbi Dada Ariya Jangya Lere Deze Dija Naeswa Dhamadriya Chega Ujase Namani Kankanda Phantwaji Ema Deze Gondwile Livada Sambo Niyani Yo Chega Kanda Pranala Sarana Myo Myo Yusabo Yo Kumbaga Vida Dimaro Kaviva Jago Tamina Diga Bosa Janda Vyava Asa Yumitara Bosa janda dandwa lai da. Oma nudhande janda soga vidha asura, nudhande janda dunga. Kajiva jago nudhande, boba nudhande pshya thabira dhakhe da. Vajatuku gaino me asa ya. Dira da bongde sile, khana khana le yusu vira bhege. Maunda niya malare, tambada sinna kandhite malare, maunda niya. Bongde zile, paratha vajatha go, sema dhota, sena apse, pancha dhebe, loya yuashu, huzu venga, sozeya, nibya nudhande, ajanda ludhame se, perama melu meyare, nisne nyojavo, sambolenga, ariniyango mera neredene, beyasabi, pelukainu kayam hamam dira, diniyangli yadhare se, sagasa yadhara. Kaiso jijau, pada atha wajatha go. Pada atha wajatha go, sema dhota, sena vabhi, manja dhebe, loya yuashu, uzu venga, sozeya, nidya nudhande. Uzu venga, sozeya, nidya nudhande. Deve yusabong ma, pshan yusabong shidilo, kao yusabong le shidilo. Pshan yusabong sraga daya biyare deve mo, kao yusabong sraga niyata niyata yusayare deve. Imaro yuyu be biyobu bawe. Kajiva jaga jenjo biyome sveno, piyashikubong ubiya. Oda mula? Piyashikubong. Kaviva jaga, piyashikubong. Kangiva jaga, tangashikubong. Piyashikubong ubiya rehesro. Pekongne Bieso ne Phyago Shikura le Bhyang Mipo Bhagono Mahagaru Nako Mahagaru Nako Mahagaru Nika Dada Dago Chile Ari Mahagaru Nako ne Bieso ne Chiangyako Belolo Bidiyara Rolo Meji le Dithema Pshitwala Lime Yogava Godi Hi Bi Abhamiyang Kalangkaronto Didokarani Khedangato Loga Hidaya Ari bumiya pun, ya suami aga magru nane biasa nene jangan bukanya utaramula. Aga magru nane biasa nama dam ya suami aga sihkobai. Kawe wajah jaro dia rogo sihko bumbu biare. Pediya rogo sihkura rumlu mila umbo. Pediya sihkura. Tama uratla dada nyedo dia mula. Mamyedo dia sihko. Aku tu dia dia le tama kali. Dhamma Nidhara Nidhiva Dvava Dadali Maho Siva Limo Kondo Dvodiya Roti Tamwe Sandi Shiko Yin Shia Agudala Dhamma Khanlaipo Agudala Khanlaipo Agudala Agudala Pshya Kondo Dhamma Nidhara Nidhiva Dvava Dadali Maho Siva Limo Kondo Dvodiya Roti Tamwe Sandi Shiko Yin Shira Agudala Dhyari Dhamma Siyamwe Dhyago Shiko Pongo Pyaare Shira Lovato Dhamma Asashire Agudala Shiko Nidala Mesti asyiklah, mau bau, dah mau berada, jadah. Nyata dia agak sihku deh.
ညတတရားဆိုတဲ့နေရာမှာလဲဘယ်လိုပြောလောကတရားတရားကိုအရင်ခံပြီးရှိခိုးတယ်လောကတရားတရားကိုပါဗောနေလေးပါဖိုလေးပါနေပါပြီးတော့မှပရိယတိကိုကြတော့ဥပ္ပဇာအနေနဲ့ဆွဲယူတာမလားတကယ်ကတော့လောကတရားတရားကိုပါအဲ့တော့လောကီတရားကိုတောင်ရှိမခိုးဘူးဗောလောကတရားတရားကိုပါကိုပဲရှိခိုးတယ်အဲညတတရား အဲ့ဒီလောကဓာတရားကိုပါကိုဘာကြောင့်ရှိခိုးရတာတုံးလို့မေးလိုက်ပေါ့ဖြစ်ပဲလို့ထွက်အဝိဇ္ဇာတိကိလေသာဆာလဝိဒံတိနောဘဝကိုညံစေတတ်တဲ့အဝိဇ္ဇာဆာရှိသောကိလေသာကွန်ရက်ကိုဖြတ်စည်းတတ်လို့ရှိခိုးတယ်အဝိဇ္ဇာဆာရှိသောကိလေသာကွန်ရက်တည်းရဲ့နှိစ္စမှုဒဏ်ကိုခံရတော့တတ္တဝါတွေဘယ်လိုကျင်လည်ရတယ်လဲလို့မေးစရာရှိတဲ့အတွက်အတံဗုဒ္ဓံ ဗုဒ္ဓနိတေဝိတံယံဘဝဘဝကိစ္စရိစီဝါလောကတတဝါရီတန္တရာတွေမှာဆင်းရဲဒုက္ခမျိုးစုံယောက်ျားရတယ်အဲ့ဒီဆင်းရဲဒုက္ခမျိုးစုံကိုယောက်ျောင်းဖြစ်တဲ့အဝိဇ္ဇာအစရှိသောကိရိတာတွေကိုပယ်တတ်နိုင်စွမ်းရှိတယ်မလေးပါဖိုလေးပါနှိပ်ပါပရိယတ်တရားများကိုရှိခိုးတယ်ဆိုတော့တရားတိုင်းတရားတိုင်းရှိခိုးတာဟုတ်လားမဟုတ်ဘူးနာဂတံဃဂုံမှာလည်းတူတူပဲပေါ့ကံငယ်ဝကြကိုအကျဉ်းချုပ် ရောမဲဆိုင်တော့တန်ခါယရနာကိုရှိခိုးတယ်ဘယ်လိုတန်ခါယရနာကိုရှိခိုးတာတော့ဆိုတော့တမရိယတန်ခါတရိယာဖြစ်သောတန်ခါယရနာကိုရှိခိုးတာတော့ဆိုတော့ဒီမှာခေါင်းကြီးအကျဉ်းချုပ်အနေနဲ့နှစ်ချက်ပြတာလားသီလသမာဓိပညာဝိမုတ်တိဝိမုတ်တိညာနာပါဝုတ္တိဟိယုတ်တော့ဒါကဂုံတစ်ချက်မလားခေတံဇနနာကုသလတိကာနံဒါကဂုံတစ်ချက်အဲဒီခေါင်းကြီးနှစ်ချက်နဲ့ပြည့်စုံတော်မူတယ် အရိယသံဃာအပေါင်းကိုရှိခိုးတယ်ဆိုတော့ဒါပိဏ္ဍထတခါလဲချုပ်ပြီးသားဖြစ်တာအဲ့ဒီလိုပိဏ္ဍထချုပ်ပုံကိုသိပါကျန်တဲ့ကျန်ထွက်မလုတ်ခင်ကြိုတင်ပြင်ဆင်ထားပါလို့တိုက်တွန်းလိုတဲ့အတွက်ကောင်းအောင်ဆရာတော်ကခေါင်းကနေရလေးဆက်ခဲ့တာပါဗျာအဲ့တော့ဝါကြတခုနဲ့တခုအစသဘောလေးတာမန်နေနဲ့ပေါ်သွားတယ်တာမန်နေနဲ့ဆိုပေမဲ့လဲသူ့ကိုဆွဲကင်လိုက်ရင်အလုံးစုံပါသွားတာပဲ ကာကြီးဝကြကဘုရားရှိခိုးဘုံဒါကိုစာလို့ပြောတော့ဗုဒ္ဓပနာမဟုတ်လားခါဝေးဝကြကဓမ္မပနာမကာငယ်ဝကြကတံကပနာမသုံးဝကြလုံးပေါင်းတော့ရတနတရပနာမရတနာသုံးပါးရှိခိုးဘုံဒါလေးတည်တက်ရသွားတာပဲထပနာတိကတက်လို့မေးထားတော့အင်္ဂါမနှစ်ချက်ပါလိမ့် သုံးချက်လဲဆိုကြဗျာအိဋ္ဌပနာအိဋ္ဌပနာနိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်ဓမ္မအဘောကလောမအဘောကသဗ္ဗနာပါယမေမေဘုဆာပါယမေအဘောပါယမေသုံးချက်ပါပဲဒါတော့ဝါဝသွားရင်အကျဲတွင်းတောင်ပြောစရာမလိုသဗ္ဗနာတိကလို့ပြောလိုက်တာနဲ့စိတ်ထဲမှာကောင်းထဲမှာခါတဲ့ရောက်လာအဲ့တော့ဝါကြသဘောလေး ကပြန်ပြန်ကြည့်လိုက်အောင်ပေါ့ခါဝေဝကြကဘုရားရှိခိုးဘုံမတဘာတရားရှိခိုးဘုံကိုပြတော့ကြောင့်ပက္ခန္တရာလို့မှာကောင်းငယ်ဝကြကလည်းတူတူပဲတရားရှိခိုးဘုံမတဘာသံဃာရှိခိုးဘုံကိုပြလို့ပက္ခန္တရာလို့မှာဟောမနေ့ကကန္တာဗရဏလာဝကြဘယ်နှမျိုးတော့၁၄မျိုးသာဝဏိယဉ်ကြီးကြက်ခဲလို့တော့မှာလိုက်တယ်ကြက်တော့ကြက်ခဲလာအေးဆိုလိုက်ကြပါအောင်ကြက်ခဲဘေးရစား ဝိထဝကြဆိုကြဆိုကြဝိထဝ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 
Gandhavarana Jayodhi Gandhavarana Jayodhi Gandhavarana Ma Vajaji Salimyo Bharere Ari Bharere Salimyo Rega Kaji Khawe Ganga Vajari Dvajana Dvajana Thaubi Kweme Sain Bakhandarare Venelu Vyodara Apodaku Ga Nebi Apodaku Anadaku Ga Nebi Anadaku Dharadaku Ga Nebi Dharadaku Daku Ga Ne Daku Lo Mata Lai Bo Daku Ga Ne Daku Go Pyang Lue Vipyare Soin Bakhandara Bakasra Po Andrasra Gatva Raja Bagra Nebiya Majara Bana Varela
อโพธวาโกสุอังคลิกะเดจะอุระมล่ะอะริดงอะระน้ําเลยบ่สุจาจะน่ะยอดเดคาจะมาอ๋อโพธวาโกสุอังสิล่ะปักขันตระวัจจะติงกิตาเวทีโลติยะอะริดปักขันตระวัจจะเยติงกิตาโกบะลุเปิมะเนาะอโพธวาโกสุอังมาทาโอวัจจะระปักขันตระติวิกวาอปานะบะลุเปิโลเปยะมานะปานะเสยะสุอังสิดุขะยอกตัวเสสวัจจะระมายะติงกิตา โพธวาสวยปักขันตระยะติงกิตาปักขันตระปักขันตระสีกะสีกวะเนี่ยอ้อเนี่ยบ่ปักขะก็บ่าโอ้อโพอันตระกะตะบาออนไลน์ดอกโพธวาดิมาอโพธกุก็ณีบิโพธกุปะโลปักขันตระ3วันจาโลมาทันไล่บ่ดาอะริโลมาปี้บิสมมาแล้วสุจะเปียปักขันตระหุลักกะเอวะอาวะเซน มะกันตระหุลักกะเอวะอาวะเซนปักขันตระตะนีปะตะโมสิยะอาวะเซนมะกันตระตะนีปะตะโมสิยะอาวะเซนอาวะเซนอาวะเซนอาวะลีเนตันสาเซนปาอาวะเนรงสระติเอวะอาวะเนตะโมสิยะอาวะเอวะนะตะโมสิยะสัญญิมะเพ อะไรสัญญาบันนักุลงปักขันตระวาจามาตันสาสินโลยะเดดาပြောတာညာတော်ဖြင့်တော့ဧဝအဘောကိုအသုံးပြတာပါဒါကြည့်ဖို့နှစ်မျိုးပေါ့ပြီးခဲ့တဲ့ဝါကြကိုကြည့်ရင်ဧဝအဘောလေးနဲ့နောင်လာလက်တန်းဝါကြကိုကြည့်ရင်တော့သမုတ်စီအဘောလေးနဲ့ဒီမှာသမုတ်စီနဲ့ဧဝကိုမှခွဲယူလိုက်တာပါဆိုပဲပြီးတဲ့စကားရက်ကိုငဲ့ရင် သမုတ်စီအာဘောလေးနဲ့လက်တွေ့ကိုယ်ဆင်းကြည့်ပါလွယ်ပါလေရှင်တော်ကရဆရာဆရာဒီကာကြီးဝကြဖြင့်ဒါတော့ကျန်တဲ့ဆိုကြဲကဘုဆတ်တဲ့စသီမှာဒီစကလုံးအောင်ပုံသေးဆိုရမှာကဒါကြောင့်လွယ်တဲ့နေရာတော့ရှိအောင်မှာပါလေဒါပုံသေးဆိုရင်နေရာတိုင်းမျက်စိမိတ်ရှာလို့မရလမ်းကြောင်းကတော့ရတာတော့ရှင်တော်ကရဆရာဆရာဒီကာကြီးဝကြဖြင့် ဗုဒ္ဓဗနာမကိုရာဆိုတော်မူ၏။ဒီဟာဘယ်လိုပြ။ရှင်မဘုဒ္ဓဂေါတာ။ဘယ်နေရာမှာပြ။ကံထာရံပ။ကျောင်းဥစ္စာ။ထည့်ခြင်းသေးရင်လေ။ရှင်နာကရဆရာဆရာဒီကာကြီးဝကြဖြင့်ရှင်မဘုဒ္ဓဂေါတာဒီကျောင်းဥစ္စာဗနာမ၌ဗုဒ္ဓဗနာမကိုရာဆိုတော်မူ၏။ ญาสวรมุอีญัสวะพะสิโคบงโกญาสวรมุอีญะมาโลจาราปักขันตระหุลักกะเอวะอาวะเซนสระเอวะอาวะลิเนโทพุทธปนามะโกตาญาสุบามีโลเอมาตาสระติมิตาลิยะเอวะอาวะโลมัตถาโทพุทธปนามะโกตาญาสุบามีโล นาตะนี้ก็ตมุสีอาบอโลပြောတာตมุสีอาบอว่าจ้ะတော့เบยကြီးရတာလေလာလက်တန်းဝကြလာကြပြီးတဲ့ဝကြကကာကြီးဝကြလာလက်တန်းဝကြကခါခွေးဝကြခါဝေးဝကြဖြင့်ဘာကိုပြတော့ဓမ္မပနာမကိုပြတယ်သူကြတော့ဘာအာဘောနဲ့တမုစီအာဘောလေးနဲ့လုတ်တယ်ဘယ်လိုလို့ ธรรมปนามะကိုလိပြဆိုသင်းသည်မဟုတ်ပါလောသူကြတော့ငေါတန်လေးနဲ့စောရဏတက်ဆိုင်တော့ဘုကောင်းธรรมปนามะကိုလိပြဆိုသင်းသည်မဟုတ်ပါလောအဘနဲ့ချက်ရိုးရိုးလေးလှုပ်လိုက်တော့ဘုရားဆက်အဘေတုမတအဘာသနီဒါမှမဟုတ်ธรรมปนามะကဘယ်ပါနီဒါမှမဟုတ်ธรรมปนามะကို အဘေတုတိယပါဒနီဘေတုမသာပါဒနီရှင်းပါလေဣတ္တသမဏာတိကဘောဇာနေဖြင့်မေးဝယ်ရှိ၍ထိုမေးကိုဖြေကြားတော်မူလို့သောထာဂရဆရာသည်ခါဝေးဝကြားကိုမိန့်တည်းရှင်သာဂရဆရာဆရာသည်ကာကြီးဝကြားဖြင့်ကျောင်းဥစ၌ဗုဒ္ဓပနာမကိုပြဆိုတော်မူ၏ သောဗုဒ္ဓပနာမကိုသာပြဆိုတော်မူပါမည်လော။တနည်း
Dhamma panama koli yaso dendi maho balo. Avedo mada abadani. Dhamma panama ga levani. Ido tabanadiga bosa nibi mewe siwe. Kange wajago, kawe wajago, maidri. Yalala. Pesoji. Kawe wajago, tabanadiga bosa debo. Kawe wajago, tabanadiga bosa debo. Ajindagara seya, seya di. Kaji wajabi. Jau asana bodha banama go yasuro mui bodha banama go da yasuva milo dani dhamma banama go li yasuro dindedi mobalo Abedo madaya vamini ido tabanadiga bozanivye mevajive toamego yejaramulodha dagarasayati khawe vajago mendadi Kawi wajago mendri naya masabjo jaya. Oda dadana siran dechadu. Oda dadana siran dechadu. Oda dadana siran dechadu. Tadu.